Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Бүгүн балаҕан ыйын 29 күннээҕи бу пандемия Ньурба оройуонугар туругун билиһиннэрэбит. Балаһыанньа уустук. Бүгүҥҥү күн туругунан чордун 5 ыарыһах баар. Уоннаттан биир бу вируһу илдьэ сылдьар киһи нэһилиэнньэ пууннарбытыгар бигэргэннилэр. Ол курдук инилэриттэн лабораториянан 21 киһи бигэргэтилиннэ. Ол иһигэр икки оҕолоохпут. Бу Ньурба куоратыгар 12, онтон түөрт киһитэ инфекционнай отделение аһатар, аҕыс киһи дьиэтигэр эмтэнэ сытар. Чаппандаҕа биир, бу амбулатория эмтэнэ сытар. Антоновкаҕа биэс буолла, үс киһи амбулаторно дьиэтигэр эмтэнэр уонна икки киһи бу инфекционнай отделение киирдэ. Күндээдэҕэ үс киһи буолла, икки киһи буоллаҕына амбулаторно уота дьиэтигэр эмтэнэр, биир киһи буолла инфекционнайга киирдэ. Оннуттан сүүрбэ үс киһи баар. Бу Дьокуускай лабораториятынан пока бигэргэтиллэ илик бу ИФА-ҕа тестка положительный биллэрбит дьоннорбут. Ол иһигэр 19 киһи Ньурба куоратыгар. Олортон буоллаҕына бу икки киһитэ ковид инфекционнайга баар, үс киһи провизионнай отделениеҕа, 11 киһи амбулаторно эмтэнэ сытар. Антоновкаҕа биир, ол киһибит провизионнайга киллэрдибит. Күндээдэҕэ эмиэ бигэргэтиллэх анализтаах киһибит провизионнайга киллэрдибит. Эмиэ Хүлэҕэ уонна Киирэ Ленинниттэн биирдии киһи эмиэ провизионнайга киирдилэр. Биир киһиттэн вирусоноситель диэн быһаарылынна, Мантуоп эмиэ Ньурба куоратын киһи. Онон билиҥҥи күн туругунан 25 киһи дьиэтэр сытан эмтэнэр. Ол иһиттэн 14 киһитэ уже лабораториянан бигэргэтилиннэ, 11 киһи бу пока лабораторияттан туга түмүктэрэ кэлэ иликтэр. Билиҥҥи кэмҥэ инфекционнай отделениеҕа 10 киһи баар. Онтон бу орто ыарахан туруктаах сэттэ 12 улахан тяжело состояниелаах киһибит баар. Бу манна провизионнайтан биир киһи киирдэ. Так, уонна провизорнай отделениебытыгар сэттэ киһи баар. Туох баар бу Ньурба оройуонугар ыарыы туруоҕуттан 101 киһи үтүөрэн таҕыста. Бу стационарга сатана чуодунаҕыс киһи, амбулаторнай биһин үс киһи. Кэнники бириэмэҕэ икки летальный исходтаахпыт. Дьокуускай куоракка баран баран бу лабораторынан бигэргэтиллибитэ. 75 саастаах дьахтар аймах уонна 65-тээх киһи бу манна бэйэбит провизионнайбытыгар бэҕэһээ быһынна. Кини буолла пока предварительно внебольничная пневмония диэн, оттон тугун барытын анализтарын Дьокуускай куоракка ыыттыбыт. Саха сиригэр эмиэ оттон бүгүҥҥү күн сарсыардааҥы туругунан аҕыс киһи ыарыйда. Бу сайыҥҥы бу статистикаҕа тэҥнэһэн эрэллэр, сорох бириэмэтигэр чорбойор. Уонна лабораторияны бигэргитиллибит ити Ньурбаҕа Ньурбаттан диэт түөртэн биллэрилиннэ. Ол иһин бүгүн биһиги Сарсыарда нэһилиэк баһылыктарын кытта уонна оттон Ньурба оройуонун оперативнай штабын мунньаҕын онлайн режимҥа ыыттыбыт уонна бу Ньурба оройуонун оперативнай штабын быһаарытын ылынныбыт. Билигин бүгүҥҥэттэн саҕалаан сарсыҥҥаттан Ньурба оройуонун дьаһалтата икки туман диэн дезинфекциялыыр сухой халгынан ыраастыыр дезинфекционнай аппарат ылбыппыт. Олорбутун Ньурбатааҕы оройуон балыыһатын икки биригээдэ тэрийэн, бастатан туран торговай площадьтарга, центрдарга, маҕаһыыннарга сылдьыахтара. Ол кэнниттэн социальнай эйгэ тэрилтэлэригэр, пенсионнай фондаҕа, социальнай управлениеҕа уонна атын даҕаны тэрилтэлэргэ. Ол иннигэр үөрэх управлениета бу оборудованиенан оскуолалары, Ньурба куорат оскуолаларын, онтон билигин биһиги итиннэ күүстээх дезинфекция үлэтин ыытыахтаахпыт. Бүгүн эмиэ быһаарыныллыбыт элбэх квартиралаах дьиэлэргэ управляющай компаниялар үптэрэ-хаччылара суох буолан оттон сөптөөх үлэни ыыппаттар. Ол иһин холбуйааччыбар Алексей Андреевич Андреевка задание барда. Бу Роспотребнадзорга түллэһэн ханнык уопсай элбэх киһи олорор дьиэҕэ ыарыһах баарын бу лабораторияны бигэргэтиллибит. Ону этэннэ управляющай компания кытта түмсэннэр бу источнигын быһааран күүстээх дезинфекция ыытыахтаахпыт. Та уонна Тасия Сергеевич бу эмиэ дьаһала таххан турар. 65 саастаах дьону үлэҕэ тон билигин үлэлэппэт боппуруостарыгар диэн оннуттан үлэһит бэйэтин хөбүлэҥин ылан баран удаленный режим ыытыахха сөп, уоппуска ылбатах буолан уоппуска ылыан сөп, уонна удаленный режим үлэлиир киһи хамнаһа толору төлөнөр. Так, биһиги эмиэ бу республика оперативнай штабыгар олоҕураммыт быһаарытыгар бу биһиги бириэмэннэй кыра оҕолоох үлэһиттэр бу бээлэр баҕалаах буоллахтарына удаленный режимҥа ыытарга диэн. Так уоннаттан бастатан туран Ньурба оройуонун оперативнай штаба уонна бу Роспотребнадзор Ньурба Ньурбатааҕы салаата салайааччы этиитигэр биһиги сөп түбэһиннэрэммит Юнион кинотеатры тохтоттубут. Алтынньы ый 10 күнүгэр дылы. Так, автобус ырыыларыгар эмиэ бүгүн кэпсэтии барда. Ото масочнай, перчаточнай режим диэн. Онуттан билигин кэнники бириэмэҕэ дьон-сэргэ наһаа бу уоскуйан хаалла. Ааспыт өрөбүллэргэ көрөбүт, улахан тэрээһиннэр буоллулар. Куорат бырааһынньыгар паркаҕа туох даҕаны киһи-сэргэ барыта маската да суох, перчатката да суох. Кыра оҕолорун да илдьэ сылдьаллар. Биһиги таһабаҕалыыбыт. Бу нэдиэлэннэн, балтараа нэдиэлэннэн дөссө элбэх, мин санаабар, положительный результат кэлиэхтэрин сөп. Ол иһин оттон күндү биир дойдулаахтарым билиҥҥи оттон дойду үрдүнэн, республика үрдүнэн, атын улуустарга эмиэ бу ыарыы тарҕаныыта күүһүрэн эрэр. Иккис туга хабаҕалыыллар. Ол иһин буоллаҕына бары биһиги бу хаас сайын хайдах курдук турунан туран бэйэбитин көмүскэммиппитин билиэхтээхпит. Ол иһин оччотооҕу режимҥэ киириэхтээхпит. Билигин буоллаҕына оттон нэһилиэк баһылыктара куорат халататыттан кэпсэттибит. Туох баар персональнай эппиэтинэһи кинилэр ылыахтара эбит. Топ билигин буола бэйэлэрин поселениеларыгар, бэйэлэрин территорияларыгар кинилэр эмиэ дьаһал ылыахтаахтар. Билигин буоллаҕына улахан тэрээһиннэр туох да буолуохтаахтар. Биһиги кафетерийдарбытыгар, биһи рестораннарбытыгар, общепиттарбытыгар бу корпоративнай биэчэрдэри, банкеттары, свадьбалары оҥорбоппут. Онон оттон бастатан туран бу Ньурба улууһун дьонун-сэргэтин доруобуйатын туһугар оҥоһуллар дьаһаллар, онон оттон эппиэтинэһэ биһигиттэн, улуус салалтатыттан, оперативнай штабтан уонна специалистартан, онон оттон бу дьаһаллары биһи күүскэ ылыахтаахпыт. Уонна оттон өйдүөхтээххит, бу лабораторнай бигэргэтиллибит COVID-19 ыарыыта биллибит киһи подписка суруйар, эмтэнэр бириэмэтигэр дьиэтигэр изоляция сытыахтаахпын диэн уонна ону кэһэр буоллаҕына бу киһи бу уголовнай эппиэтинэскэ тардыллыахтаах. Ол иһин бүгүн ис дьыала органнарыгар хаалтатыгар эттибит, итиннэ күүскэ кинилэр ылсалларын курдук. Ньурба оройуона административнай хамыыһыйатыгар хитэтэ суох үлэтин бэлиэтээтибит уонна үлэни дөссө күүһүрдэргэ, тэтимирэргэ буолан хаалбатары курдук бу хамыыһыйаннан сылдьан дьон перчаточнай, масочнай режимы тутуһалларын күүскэ ирдиэхтээхпит. Онон көрүгү курдук итиннэ бу аҕам хаастаах дьоннор. Холобура, специалистар этэллэринэн хаамай ыарахан турукка киирэллэр быырыттан бу чодутуттан ааспыт бу аҕам хааска ыллыһыт. Онон оттон биһиги бары дьоммутун сэргэбитин харыстыахтаахпыт. Бары убайдарбытын, эдьиийдэрбитин, ийэлэрбитин, аҕаларбытын, эбээлэрбитин, эһээлэрбитин хайдах эрэ быстах бириэмэҕэ бээнэр ханааһын буолуохтаах, хас биирдии халайааччы эппиэтинэһи үгүөхтээх, тэрийэр тэрээһиннэрэ барыта билигин онлайн форматынан барыахтаах уонна туох баар ирдэбили хас биирдии тэрилтэҕэ барытын тутуһуохтаахтар. Температура кэмнээһинтэн саҕалаан. Биһиги оҕо уһуйааннарыгар уонна оскуолаларбытыгар үөрэх управлениетын салаатыгар эмиэ улахан ирдэбил туруордубут. Билигин буоллаҕына температуралары оҕону хас да уһуйааҥҥа туталларыгар күүстээх ирдэбил туруоруохтаах. Сорох случайда таххаллар, сорох төрөппүттэр бэйэлэрэ температуралана сылдьан оҕолорун аҕалаһатыыллар. Оннук буолуо суохтаах. Туох баар бу нэдиэлэни биһиги мониторингнаан кэлэр нэдиэлэҕэ балаһыанньаттан көрөммүт, если балаһыанньа Киһи положительный анализтаах киһи элбэтэҕинэ, биһиги кэккэ кытаанах миэрэ туттарга уже күһэллэбит. Бэйэҕитин харыстанын.